Jangan gede, jangan kuat-kuat. Ntar mah jangan diomelin. Ya. Allah, Akbar. Bagaimana emak bisa kagak kedengeran? Iya. Ah, lu kata malu budeg. Nya, itu tabuan. Iya kasih nggak? Iya, ntar makasih. Kasih untungnya. Oh. Ayo lagi takbir. Ayo lagi takbir, Amir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salim dulu, salim, salim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bu RT. Ya Allah, makasih banyak ya Bu RT. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Masih lama. Nih, ya. Mau fasilitasi nih, masing-masing. Yeay. Aja tuh. Tapi jangan dihabisin. Jangan buat petasan ya. Ya. Makanan aja. Itu sana, mau jajan jajan deh. Ayo jajan dulu ya. Mak, jajan tuh, Mak. Lima, Mak. Jangan banyak, Mak. 10.000. Ah, 10.000, 10.000, 5.000, 5.000 aja. Ya. Biarin aja. Tadi dia udahan, gua kasih 5.000, 5.000 udah. Iya, biarin. Sono, sono. Ini ntar mah, Mak. Udah di sana lagi. Di warung. Kita jadi jajan aja itu jangan jajan. Siapa ya? Malam aja. Warungnya Bang Mul, sana lagi dah. Kita main duduk aja yuk. Yuk, sama warungnya Pomeli, ambilin mainian, ambilin mah beras. Iya, petasan. Ya. Ma udah ngambil kemarin, tinggal lu bawa pulang. Ya. Ya. Yuk kita. Iya. Kita ngambil panci mana yang pada peang. Ayo mau ngapain? Itu main beduk bang. Ini mau jajan. Jajan nih. Bentar malam. Ya. Abang buruan. Ayo deh. Mana itu? Satu, dua, tiga. Allah Akbar. Allah Akbar. Jangan gede, jangan kuat-kuat. Ntar mah jangan diomelin. Allah Akbar. Bagaimana emak bisa kagak kedengeran? Iya. Ah, lu kata malu budeg. Nya, itu tabuan lu segede-gede apa tahu suaranya no sampai ke belakang-belakang gua. Itu panci gua ngapa lu sampai pengok-pengok begitu tuh? Ini bekas lebaran kemarin nih lu pengokin nih, sekarang lu mau pengokin lagi. Udah gua bekas tambel-tambelin tuh, lihat tuh. Iya, abang kan nggak punya bedug, Mak. Itu kan udah ada gendaknya tuh hatu di Kurang. abang lu. Tuh ade doang tuh, abang ini. Iya. Takbirannya Maya. Iya. Udah lah, itu gua nggak bikin kue lah kalau lu bangor mah. Ya. Nah, jadilah. Panci gua jangan bakal main. Deh, ini aja deh. Udah pengok-pengok begini panci gua. Iya, nggak pengen. Taruh nggak sono no? Pakai ini aja ya. Ini aja deh. Ini bikinin nih. Ini ya. Ini aja nih. Tadi pancinya udah pengok. Ya. Ini dangdang gua hatu-hatunya. Gua boleh ngeridit ini juga belinya. Dangdang apa lu pakai main buat beduk? Ntar jebolong lagi. Cari. Tadi kata Mbak nggak boleh pakai gilir. Allahu Akbar, ya pakai gilir kagak boleh, apalagi dangdang. Ya. Ih, bawor banget nih bocah nih, bilanginnya nih. Kagak ada minger-mingernya lu, kasih orang mah bedungnya lu kasih sama ade lu. Nih, Dek. Ngalah sama ade. Nah, lu pakai ember aja no. Jangan sampai pecah. Hah? Jangan sampai pecah ember mah gitu. Sana abang pakai ember mah ya, yang biru ya Tong ya. Jangan pecah ya Tong ya. Bang. Ayo, kuat. Jangan kencang. Assalamualaikum. Bantuin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru mana Tong? Ada, Mak. Non, mana si Nonon? Udah sini duduk dulu, duduk sini dulu, duduk sini dulu. Duduk, duduk. Ini ada Tuh, iya, teman lu tuh. Masuk. Duduk, mulai dulu. Itu siapa namanya? Gua nggak kenal, gua lupa namanya siapa kali. Olay. Siapa Olay? Olay. Oh, Murai. Mau apa nih? Lah nih, tadi nyari dari orang di materialnya si Meme. Meme ini nih, nitipin anaknya. Lu mau malu mana tahu. Ada di belakang. Panggilin malu Tong. Itu apa dulu sih? Nih nyai bikin buras. Buras sama sambal godok, sayur godok. Nih mamanya dia nitipin kue, tahu kue apa kalau kata kita mah kue itu kue ganja. Ganja, kue Cina ya. Ya lah, nggak tahu lah. Mamanya nitipin. Nah, Non. Nih, sini Non nih. Nih tadi gua dari materialnya si Meme. Nih mamanya nitipin, suruh dibawa ke rumah lu. Iya, katanya suruh dia kelumpak lipung aja di rumahnya. Gua dari materialnya ke mamanya nitipin dia nih, gua mamanya nitipin kue juga dibuat lu. Kue apa tahu tuh? Ini ada sayur ini, ada ini. Lah gua bikin sambal godok tuh sama buras. Mamanya mesen juga, katanya ntar pulang tuh gua anterin, ntar ribet katanya. Yo, kasihan gue bentar nyasar kali. Lagi nangkep lagi apa yang di rumah? Tahu ya jalan sendiri. Gua lagi ngomong bareng diculik. Ribet. Udah. Hari ini kagak ada abangnya, ribet lagi ya. Sini. Taruh dulu ya, saya mau Betul. ini dulu. Bentar, gue mau. Ya sini mulai ini main sini, main sini. Kita nafas sini. ya. Mau. Oh. Lu nyanyi. Itu bawah. Murai itu mohon maaf ya, murai itu non muslim saya, bukan orang Islam, jadi dia nggak bisa suruh takbir, jadi nggak ngerti dia. Gak apa-apa Bang, ikutin aja. Ya, atau kamu murai yang beduk, abangnya takbir. Aku mau dong. Nah, iya. Udah kasih. Jangan lo pakai ompreng mah aja. Usah. Mau ini mah dia nggak punya beduk mah. Apa tuh? Mau ikut juga. Pinjemin nono aja ya. Kasih kenceng main non, kasih dia. Saya koemon lagi lebaran tahun kemarin dia pakai dibuat beduk. Ada penyok. Kayak bocor. Ini nih. Habis saya putar-putar nih. Dek, kamu yang nyanyi ya. Iya, Takbiran bukan nyanyi, takbiran. Allah. Nggak sama, intonasinya nggak sama, itu ajarin dulu. Ajarin dulu bareng. Bang, hidup Bang. Ayo Dek. Tidak, masukin lo ini dia. Ini kan, lu malu ntar sampai jam berapa lu di sini? Sampai malam lu. Wah, tuh sampai malam apa gimana non? Wah. Ih, jangan malam, besok kita mau lebaran ya Dek ya. Besok abang Murad, abang Fadil, pada mau sholat Idul Adha semua ya. Siapa nama lu dah, gua nggak kenal. Udah ya, Nyai pulang ketong ya. Ayo. Ya udah kita nganterin sama dia, Nyai mah lagi repot. Ya. Ya. Boleh nanti abang yang nganterin sama Bang Fadil. Mana lu? Ya. Nah dong, abang bilang dong. Nah, makasih tuh nih ya. Nih, yang malam-malam lu orang besok sembahyang imbang lu. Ayo Nyai. Namanya Assalamualaikum. Salam, makasih Nyai. Kita udah di rumah ya. Besok kan gua mau bangun pagi ya, mau sembahyang id ya. Lu pulang aja ke Bang Dilan yang dianterin ya, tuh ya besok main lagi ya. Jangan pulang dulu, Mak. Malam, lu pergi dulu. Oh, jam berapa mau dianterin? Udah jam berapa itu malam? Kita mau takbiran. Jam malam takbiran juga besok subuh kita Besok bangun pagi. siangan, Siangan. sakit gimana sih? Tapi kan pagi kita bangun. Ayo udah. Yaudah, boleh, abang anterin ya. Pagi lah ya. Yuk. Itu taruh, taruh pakai Ini jangan dibawa pulang. Iya. Kita nanti takbiran pagi ya. Di sini. Eh, Bang. Ya. Mak. Pulang ya, ya. Salim dulu, Mak. Dadah. Jangan sampai tidur sendiri. Ya habis juga ngumpet aja. Salah jalan dulu. Sama kayak Pilo ya. Ininya gitu. Salam dulu. Yuk. Dasar orang bohongan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Gimana sih, Mak? Nggak mau lah, takut dah. Ayo, Mak. Iya. Ya, aku liwat ya. Ayo, Mak. Nggak apa-apa. Apa? Ayo. Tapi dipotong. Nah, ini gimana yang satu naik? Ayo, Mak. Ada takut lah sama saya. Itu suka makan daging sapi. Ayo aja, Bang. Gue orang mau lihat sapi. Kita mau tahu sapi yang bilang dulu, Tahu. Pak. Ayo. Ada apaan sih? Lihat dulu bentaran. Udah, Mak. Mak, mau bilang terima kasih dulu sama Tahu. Udah, ntar abis itu kita pulang. Oh, Bu RT mau ngomong terima kasih sama panitia panitia. Itu di keleting. Jangan, sama gua dimakan, gua dimotong. Mau makan sama abang nih. Ih, Ayo lihat, Mak. sama adenya lu. Tuh, Mak tuh. Apa tuh? Iya, enggak apa-apa. Bentaran doang, lihat doang. Lu kalau ada dagingnya lu doyan, berani. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salim dulu, salim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Ya, Bu RT. Ya Allah, makasih banyak ya Bu RT ya. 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 Ini Pak Ustadz saya mau ngucapin terima kasih. Ini sapi kita udah diurusin ya Pak Ustadz ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita amanah gitu. Ya. Dan insya Allah mudah-mudahan berjalan aja. Amin, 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 amin. Ya. Ini pokoknya saya udah serahin sama Pak Ustadz. Ya, serahin keluarga. Insya Allah, insya Allah. Ya, Pak Ustadz ya. Terima kasih. Ya, sama-sama ya. Ini anak saya takut Pak Ustadz pulang, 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 pulang. Orang belum dulu megang juga. Ini udah yang wakilin si Piran sama ini aja nih. Ayo pulang. Pulang, pulang. Ayo pulang. Fadil mau megang. Kira. Ayo pulang. Ini dulu. Yo gebles mau kemana nih? Mau kemana? Nah, aku mau mamut. Ya lagi aja ya. Kita tuh deh. Ya, emang ya Mau dapat bagian. Bagi-bagi. Bagiin tong, ya emang dibagi. Emang dia dapat mak? Ya semua juga dapat. Gua juga dapat kupon dari RT. Bagus banget nih. Tahu sih nonon anaknya engkrek nih. Bilang sama Ngomel mulu. Ajarin udah. Dia udah ketakutan mau minta tolong. Ya. Minta pulang. Tapi dia mau kayak Emon. Ini kagak dipotong. Ya, kira gua sapi. Sama ya deh ya, sama sapi kita ya. Kita pulang. Hebat awet. Ampun. Bener-bener rese bener. Orang mah anaknya paling-paling ya. Ketemu dia lagi. Dia mulu. Kami dari keluarga besar Moyang Maye mengucapkan selamat Hari Raya.